Aloha kākou. Uh, loaʻa iaʻu ʻelua mau ʻōmole koloaka ʻelua lika. Uh, ma kēia ʻōmole e ninini ana wau i ka wai. He, he, he wai loku, ʻo ia hoʻi um, mehana, you know, ʻaʻole anuanu, ʻaʻole wela. ʻIke nō? A? Loaʻa iaʻu ka wai wela loa. ʻIke nō? Uh. ʻAno wela loa pa. E? A laila, um, e, e poʻi ana wau i kēia ʻōmole. ʻIke nō? Okay. A laila, e poʻi ana, oh, ana kēia pā. E, e poʻi ana wau i kēia ʻōmole nei. ʻIke nō? Uh, no laila, um, hiki iā ʻoe ke ʻike, ʻaʻole e loli nei kēia ʻōmole, akā, um, ʻo kēia ʻōmole ke miki nei, ke, ke hele nei a liʻiliʻi. No ke aha mai? Yeah. A no laila, e kākau ʻoukou i ko ʻoukou manaʻo i ke kumu hiki ʻoe ke lohe, ke, ke, ke hoʻomaka nei e, e hele a liʻiliʻi kēia ʻōmole. No ke aha mai? No laila, e kākau mai ʻoukou. Yeah? A no laila, a, ua hala nō kekahi mau minuke, a hiki iā kākou ke ʻike, um, ua miki hou aʻe kēia ʻōmole. Yeah, ua pono paha wau hana me ka ʻōmole ʻōmaʻomaʻo i maʻalahi ka, ka ʻike ʻana paha i ke ʻano o kēia ʻōmole. Okay? So, um, yeah. I ka komo ʻana o ka wai wela i loko o kēia ʻōmole, ua hele nō a wela ke ea ma loko o kēia ʻōmole. Yeah? Uh, ʻo ka mea wela, yeah, nui loa kona ikehu. Nui loa kona ikehu. A no laila, ʻo nā lātoma, ke holo nei lākou ma ʻō a ma ʻaneʻi me ka ʻāwīwī. Yeah? A, ʻo kēia ʻōmole liʻiliʻi, ʻaʻole lawa paha ka lumi no ko lākou neʻe ʻana i ʻō a i ʻaneʻi me ka ʻāwīwī. A no laila, ʻo kekahi o nā lātoma, ua haʻalele lākou. Yeah? Mai poina, ʻaʻole i poʻi ʻia kēlā manawa. Yeah? So, ʻo kēlā wai wela, e puka ana mai loko aʻe o ka ʻōmole. A ʻaʻole i nui nā lātoma i koe, yeah, ʻoiai ua, ua wela loa, ʻike nō. A ma hope, um, you know, ua, ua poʻi wau i, i kēia ʻōmole, a laila, ua hoʻomaka e maʻalili ke ea ma loko. ʻOiai e maʻalili ana kēia wai, ma mua ua wela loa kēia wai, kēia manawa ua mehana kēia wai, yeah, no laila ua, ua maʻalili, ua hele a anuanu, ʻaʻole anuanu, but ua pau kona wela, ʻike nō? Uh, i ka pau ʻana o ka wela o nā lātoma ea, Ua pau ko lākou holo ʻana ma ʻō a ma ʻaneʻi me ka ʻāwīwī loa. Mau nō, mau nō ko lākou holo ʻana ma ʻō a ma ʻaneʻi, ʻoiai, nui ka ikehu, yeah, o kēia lumi nei, what, he 75 kekele palenahaika paha? Uh, i kekahi poʻe, oh, ʻano, anuanu kēia lumi, akā, Nui ka ikehu. Yeah, remember absolute zero. That's. Elsa. Yeah, Frozen. But kēia, kēia ea, ʻaʻole anuanu loa. Ke holo nei nā lātoma ma ʻō a ma ʻaneʻi, yeah. Okay, ke hoʻāʻo nei lākou e kuʻi i ka paia, but ma waho nei, ʻoi aku ka nui o nā lātoma ma ke ea. A ke kuʻi nei lākou i ka paia mai waho mai. No laila, he, he ʻano um, hakakā kēia. Yeah? Ke, ke paio nei nā lātoma ma loko o ka ʻōmole me nā, me nā lātoma ma waho o ka ʻōmole. And, um, well, ke lanakila nei nā lātoma ma waho, ʻoiai, ʻoi aku ka nui o nā lātoma um, ma mua a uh, kēia manawa. Okay, so, you know, e, e nānā kākou, um, ʻaʻole i poʻi ʻia kēia ʻōmole. Yeah? So, aia ke ea ma loko, aia ke ea ma waho, and hiki nō ke hele ma loko, hiki nō ke hele ma waho, a no laila, ua like ka mīkā o ke ea ma loko me ka mīkā o ke ea ma waho. Hiki nō, ua like. Yeah, hiki ke komo, hiki ke haʻalele. Uh, but, and pēlā nō, well, you know, i koʻu hoʻokomo ʻana i kēlā wai wela, ua hoʻomaka e hele a wela loa ke ea ma loko, ʻaʻole ma waho, ma loko, no laila, ua nui ka mīkā, ua nui ka holo ʻana o nā lātoma ma ʻō a ma ʻaneʻi, so ua hele lākou i waho. Hiki nō? I koʻu poʻi ʻana, ʻaʻole i nui loa nā lātoma i koe. Yeah? A i ka pao ʻana o ko lākou neʻe ʻana ma ʻō a ma ʻaneʻi, ua ʻoi aku ka ikaika o nā lātoma ma waho, a ua pahu lākou, yeah, i ka paia mai waho mai. Yeah, manaʻo kākou, the thing went suck them in. No, the, the real thing is that a, a vacuum is, you know, emi iho ka mīkā ma kekahi wahi, and nui aʻe ka mīkā kokoke iā ia. E like me kēia ʻōmole. A no laila, kēia manawa e, e wehe ana wau i kēia poʻi. Hoʻolohe mai. Yeah. Well, you know, hiki nō ke, uh, you know, kōkua iā ia. Yeah. No laila, um, ʻo ia kekahi mea e hōʻike nei i ke ʻano o nā mīkā ʻelua. Mahalo i ka hoʻolohe ʻana mai.